Ada satua ujang titiang. Ring sesama. Inggih. Puniki wénten makadi katuturan satua, atur uningayang titiang ring ida dané para pamiarsa sareng sami. Pecak saki Majapahit. Satuané puniki katur uningayang titiang wantah wiwit saking jagat Jawi utawi Majapahit. Wong manyama sareng rwa. Wénten puniki anaké manyama sareng kekalih, wantah niki anggén titiang wiwitan. Pada lanang sareng rwa. Sang kekalih puniki naler atur uningayang titiang wantah ipun maraga lanang-lanang. Gedé Cupak aran Pertami. Sané kapertama katur uningayang titiang indik adan ipun, ipun sané mapaparab I Gedé Cupak. Ni Alitan Madé Grantang. Mapepasih. Taler sané pinih madéanan atur uningayang titiang indik adanipuné, ipun sané mapaparab I Madé Grantang. Kocap mangkin ya I Cupak lan adinnya. Né mangkin caritayang titiang sang kekalih minakadipun I Gedé Cupak kelawan adinipun. Dina énjing ya kacarit. Ritatkala dinané ané semeng caritayang titiang mangkin, sang kekalih makadipun I Gedé Cupak sareng adinipun ayat jaga kacarit. Natat sampi ayat metekang. Sinambi sang kekalih natad makadi ubuanipun biprayaipun pacang nglampir. Sampun maring carik prapta. Kacaritayang sané mangkin sang kalih sampunipun wénten ring carik. Sampun jani kaugahin. Dikalaning teked sang kekalih ring carik, kamakadi ubuanipuné sampun kapasangin uga. Us masangan I Grantang raris. Ya nglampir. Disubané madan pragat I Grantang masangan ugan sampi itu, ngraris ipun I Madé Grantang matetekang. Kancing rawuh Gedé Cupak. Disubané I Madé Grantang pragat, ia madan mangkat, jeg teka belin ipun makadi I Gedé Cupak. Sada gisu Jagi adi. Prajani pesu akal-akalan ipun I Gedé Cupak. Sakasa mabusung gadang, sepan-sepat nyagjagin I Madé Grantang. Tur angucap ring adinnya. Dikalaning akéto mamunyi I Gedé Cupak piarepé tekén adin ipun. Pangucap makuma asing. Dikalaning I Gedé Cupak mamunyi tekén adin ipun, bih mapuara olas asih pamunyin ipun. Madé Grantang. Adin beli. Ih, niki Madé sanga bagus, adin kula Madé Grantang Déwa Madé. Da pang nglampi beli niku. Yan amonto ké adi marusud matekap, sinah telah ké suba bayun Madéné, kula lakar ngaba lampité bulih Madé. Madé Grantang alon nimbang. Dimara akéto ké pamunyin I Gedé Cupak katimbal olih adin ipun sakedabdab alus pamunyin ipun. Titiang manjung. Yan amoné ké kadi rasa blongkotan, paukudan tiangé suud matekap. Tiang lakar manyus, mabersih ké malu tiang beli gedé. Beliné nuang ling getang. Mara akéto pamunyin I Madé Grantang, wih, jeg getar, getar pamunyin ipun I Gedé Cupang.